Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok keulayi dengan Aceh Gallery, channel khusus sejarah Aceh. Kali nyoe tanyoe mantong tabahas sejarah Perang Aceh deungon Belanda pada tarah phon perang di Sumatera, perang antara Belanda dengan Aceh nyang dituléh dalam haba Mideuen Prang nibak surat haba The London Times pada tanggal 22 April 1873. Hinan dituléh saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka troh tadeungoe nibak Pulo Hindia Timu. Saboh teuntara ureuëng Eropa nyang raya that ka talu prang dan jinoe ka keunong beureukah lé teuntara nanggroe Aceh. Saboh bagian nyang rayeuk nibak Pulo Sumatera na dalam jaroe Beulanda. Rot barôh dan rot timu pulo nyan mantong tinggai dua boh nanggroe merdeka, nyang rot barôh na kheueh nanggroe Aceh, State of Achin. Bak 26 uroe buleuen nyang ka u likot, Beulanda deungon resmi ka jipeunyata prang ateueh bansa Aceh. Dan nibak 12 uroe buleuen April, Beulanda jipeugah ka meuteumeung padum-padum boh keumeunangan. Jipeugah lé teuntara Beulanda, jih ka ék jicok dua boh kuta Aceh dan teungoh jipeugét siasat jak cok istana Sultan Aceh. Teutapi, bah that pih bak watée nyan kon Beulanda ka mulai jirasakan buet nyan na leubeh payah nibak jisangka. Bak phon dan ka na haba teuntara Beulanda ka payah lakée bantu u Jakarta. 5 uroe watée lheueh nyan, Beulanda ka jimeungaku jih ka keunong hantam dan keumeuk talo watée lheueh jicuba cok padum-padum boh kuta Aceh. Beulanda jicuba tamong u Kutaraja, teutapi ka jipoh talo lé teuntara Aceh. Dalam peutempuran nyan, pihak Beulanda karab putôh asa. Le that seuldadu Beulanda rusak dan jeuneural nyang jeuet keu panglima prang Beulanda pih ka maté. Dan kuta Aceh nyang na gob peugah keuraton, meunurot haba Beulanda. Meunurot haba Beulanda cit, kuta nyan geupeutheun lé teuntara Aceh deungon meuriam artileri nyang raya-raya that, dan bak binéh nyan na lom kuta ubit-ubit. Teuntara Aceh jimeudong keubiet-biet that bak peutheun kuta nyan. Beulanda payah jihadab kon meukuta-kuta mantong. Di luwa kuta, Beulanda jiprang lé teuntara Aceh nibak sigala pihak dan deungon pasukan nyang macam-macam. Beulanda ka payah jilakée beunantu teuntara deungon kapai prang u Jawa. Jinoe teuntara Beulanda nyan mantong tinggai di Aceh ka payah surot mandum dalam rapat prang Beulanda di kuta Aceh. Panglima-panglima Beulanda mandum sipakat bahwa kareuna le that teuntara Beulanda nyang ka maté, teumpat duek Beulanda han ék peutheun lé, leubeh gét piôh prang meusiteungoh thon. Teutapi alasan nyang jibri lé Beulanda keu keuputosan nyang na kheueh kareuna teuka musém ujeuen. Jipeugah angén raya nyang teuka bak musém ujeuen nyan peurayeuk umbak bak binéh laôt, hingga hubungan kapai prang deungon darat jeuet keu payah lagée na, dan han jeuet jibri bu keu sidadu jih di darat. Peue nyang jeuet jipeubuet lé Beulanda jinoe nyang kheueh tôb binéh laôt Aceh mantong. Jadi, ureuëng Aceh jinoe siat ka geuteumeung keumeunangan nyang keuneulheueh, keumeunangan nyang bri narit peunutoh. Musoh kon talo mantong, teutapi ka payah plueng u Jawa. Peunyum geutanyoe, keujadian nyoe mandum na leupah that hireuen, kareuna pakriban Beulanda ék salah keunira jih teuntang keukuatan bansa Aceh. Nanggroe Aceh, State of Aceh, hana that lé soe turi di Eropa. Saboh buku iéleumé nyang paleng barô peugah lagée nyoe. Aceh bak masa jameun kon na saboh keurajeuen nyang rayeuk that kuasa, teutapi jinoe karab gadôh. Bak watée ureuëng Portugis phon that trok u Sumatra bak thon 1509, jikalon bandum nanggroe ban seulingka Aceh nyan geupeurintah lé sidroe raja nyang meukuasa that, nyang tham ureuëng Portugis nibak peudong kuta-kuta toe disinan. Ureuëng Beulanda na leubeh meu-untông 100 thon treuk watée lheueh nyan, sabab Beulanda bak watée nyan geutem teurimong lé Raja Aceh. Ambasador Aceh geujak keudeh u nanggroe Beulanda, meusigoe ngon utosan Beulanda u Aceh. Paneuk jih, keurajeuen Aceh sabe na kha that. Mulai phon kon, geutanyoe ureuëng Eropa troh keunan u Sumatra dan Beulanda. Bak até geutanyoe teuntée hanjeuet han jipeuteupeue peukara asai usui keurajeuen dan asai usui keukuatan bansa Aceh dan nanggroe Aceh. Aceh le that peudagangan dan meunurot geutanyoe teupeue, ureuëng Aceh ka jeuet geupeugét meuriam-meuriam nyang rayeuk dan teuga-teuga that. Ureuëng nanggroe Sumatra le biek Meulayu, teutapi nyang duek rot barôh pulo Sumatra bak nanggroe Aceh, gob peugah na saboh bansa nyang leubeh carông nibak bansa-bansa laén. Awaknyan leubeh panyang, leubeh gét badan dan na hitam bacut nibak bansa-bansa laén disinan. Meunurot haba, awaknyan na meujampu darah India. Ureuëng nyan meuagama Islam, teutapi peue mazhab hana tateupeue. Geutanyoe kon bacut hireuen, pakriban ureuëng nyan meunyoe tabandeng deungon ureuëng Eropa jeuet takheun leubeh kureueng maju, ék peutalo saboh keurajeuen Eropa dalam mideuen prang. Ureuëng Beulanda ka jipeuluwah wilayah jih di Pulo Sumatra deungon jalan cok meunafaat nibak paké saré keudroe-droe antara keupala-keupala ureuëng Sumatra. Teutapi ureuëng Aceh teuntée ka jipeukeumah droe jih bak muprang deungon lisek that hingga Beulanda hana jiteupeue sapeue. Ka teuntée akhé prang nyoe cit saboh sagai, ureuëng Aceh jeuet meuseunang-seunang deungon keumeunangan gobnyan trok an siteungoh thon teuk. Bah that pih tôb larang blokade Beulanda ateueh panté Aceh akan meurusak peudagangan Aceh. Ureuëng Aceh mungken mantong jeuet geujok balah ateueh teumpat-teumpat nyang disinan na jiduek Beulanda di Sumatra. Teutapi watée baya angén musém hujeuen ka habéh, peumeurintah Beulanda teuntée akan jipeusapat saboh teuntra nyang cukôp raya nyan ék peupatah peurlawanan Aceh. Hana mungken takalon deungon hana tarasa seudeh peujuangan keuneulheueh ureuëng nanggroe nyoe lawan keukuasaan Eropa. Nyoe na saboh calitra nyang saban cit, bah that pih keukuatan nyang meulawan nyan hana sabe. Ureuëng nanggroe-nanggroe Meulayu nyang siteungoh meuadab atawa ureuëng India madok nyang mantong kleuet, ureuëng nyan ék geujok balah bak saboh-saboh watée, teutapi keuneulheueh ureuëng nyan talo. Geutanyoe gohlom tateupeue peue peukara dawa antara Beulanda deungon ureuëng nanggroe-nanggroe Meulayu, teutapi jeuet tapaham laju ureuëng-ureuëng Meulayu jikalon keukuasaan Beulanda deungon hana peucaya dan peukara-peukara nyan jeuet peudong dawa bagaih teuka geunab uroe. Beulanda meugah jroh deungon ureuëng tanoh jajahan jih, teutapi Aceh kon na saboh tanoh jajahan Beulanda. Hubungan antara bansa Aceh deungon bansa Beulanda teuntée cit dipeungaroh lé peurasaan umum di Pulo Sumatra teuhadab Beulanda nyang politik jih kon peukureueng peurlawanan aneuëk nanggroe keu jih. Tanoh jajahan Beulanda kon lagée tanoh jajahan Inggréh. Peumeurintah tanoh jajahan Inggréh na pike keu aneuëk nanggroe. Jajahan Beulanda jipeudong cit bak mita laba keu nanggroe Beulanda mantong. Hana keumantong bacut ulasan nyang na jituléh dari surat haba nyang na di luwa nanggroe seperti dituléh lé New York Times dan London Times. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.